Kucindan Minang puta lagu ciek Uda. Anak urang Tanjuang Laksana. Uniang ketua pelaksana. Assalamualaikum, Niang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Malin. Ko, kalau mode iko caronyo ketua pelaksana Uniang, sadonyo dek Uniang, ndak panek Uniang doh? Oh, kalau panek tu, Malin, kalau dalam kebersamaan ko ndak ado taraso. Ni kalau mancaliak iko seluruh angkatan yang hadir ya, alumni SMP 13 atau IKBA. Bisa Niang terang saketek apo tu maksudnyo IKBA, apakah ketua lah tapiliah, kemudian bara urang nan tibo hari ko sadoalahe, Niang? Oh, oke, Malin. Nah, IKBA adalah Ikatan Keluarga Besar Alumni SMP Negeri 13 Tabing, Padang. Tu tampeknyo di Tabiang tu. Nah, yang hadir hari kini ko, Malin, di undangan kito yang lah kito caliak dari list dan sebagainyo, seluruh angkatan, dari mulai angkatan 69 sampai angkatan yang hadir kini ko, kito undang sadonyo, ya. Nah, yang hadir itu sekitar 350. Dan ketua kito tu telah terpilih. Telah terpilih beberapa tahun yang lalu, tetapi karena pandemi COVID, nah, belum terlaksana pelantikannya. Baru hari ini bisa terlaksana. Jadi, Bapak Endrizal sebagai asisten 2 Pemko Padang, itu adalah keluarga besar IKBA. Kami tuakan selangkah di IKBA untuk menjadi ketua alumni. Niang sebagai ketua pelaksana, Niang, iko bara lamo Uniang mempersiapkan acara mode ko? Oh, kalau bara lamonyo, Malin, hanya baru 1 bulan, kurang lebih. Karena apo? Kito mikirkan karena lah di mana-mana lah, aduh, urang mambuek acara dengan COVID mungkin lah jauh dari kito ya, lah banyak. Jadi kito bangkik lah. Nah, bertanyalah sama Bapak Ketua terpilih, bilo lai ko kito adokan, yo mari kito rapek. Rapek kito, kito bulekkan. Yang untuk pemirsa di rumah ko pengen tahu ko, Niang, ko. Ko kan alumni SMP 13 sado dari angkatan 69 tibo sado, eh. 69, 79, sadonyo tibo, Niang, ya. Niang, iko ko, apo motonyo kini ko dalam rangka acara, namo acara Uniang kini ko? Oh, dan acara Uniang kini adalah pelantikan dan pengukuhan. Dan terus halal bihalal. Sebenarnyo halal bihalal tu, ya, kita dahulukan. Tapi di dalam spanduk mungkin halal bihalalnya kemudian ya, tapi ndak masalah. Halal bihalal, setelah itu kita acara pelantikan. Nah, namo acaranyo, motonyo, basamo kito bisa. Jadi dengan, iyo, dengan kebersamaan kita bisa. Apa yang kita lakukan, apa yang kita mau berbuat di IKBA ini bisa dengan kebersamaan. Nah, itu basamo kito bisa. Ndak bisa Uniang sorang, ndak bisa dek ketua sorang, ndak bisa dek awak sorang-sorang. Basamo ko lah dengan seluruh angkatan kito bisa. Malin caliak tadi ko rangkaian acaranyo apo sajo, Niang? Tadi Malin caliak ado tari-tari bagai. Selain tari-tari, mungkin Uniang mengundang artis dari ma gitu, Niang? Oh, ya. Jadi, sebenarnyo di IKBA ko artis pun banyak. Artis ado, Niang? Banyak artis. Tetapi, kito, supayo acara kito ko labiah wah gitu ya, kita hadirkanlah artis Sumatera Barat, mungkin artis nasional, dan korinyo pun kori nasional kita panggil kan, yaitunya Khairat KDI, yang korinyo Roni Satria Rahman tu kori nasional, kita hadirkan di acara ko. Kemudian untuk malam beko ni, apakah sampai siang sajo atau sampai malam acara Uniang beko? Kalau malam beko, apo sajo rangkaian acaranyo ni? Ya. Nah, acara ko kita gelar sampai jam 6, selesai kita kembali pulang. Nah, kita siap-siap kembali untuk duduk bersama dengan maoyak tekong. Tekong, oke. Ya, tekong kita oyak. Ya, dah tekong banomor. Oh, tekong banomor. Tekong banomor, ado hadiahnyo dengan namonyo Kim. Kalau ngomong hadiahnyo dari ma siko, Niang? Hadiahnyo dari perangkatan, ado maagiah doorprize, hadiah, ya, awalnyo doorprize, jadi kita jadikan hadiah Kim, dan ado lagi dari penasehat-penasehat. Ado hadiah rumah dari Uniang sami ko? Oh, ado, ado. Aman tu. Kalau bisa diagiah roda, beko diagiah pulo hadiah. Makasih, Uniang. Semoga sukses, Uniang, ya. Nah, itulah sanak, Malin bincang-bincang dengan Ketua Pelaksana, Uniang Zamni, atau awak kenal pulo, beliau adalah seorang presenter Padang TV bagai, tapi ado ko khusus jadi Ketua Pelaksana. Inyo yang diwawancarai, inyo yang ditanyo. Sanak, masih banyak rangkaian acara Malin hari ko, nak awak caliak ko sanak, mako jan kama-kama, Niang. Tetap di Kucindan Minang, puta lagu ciek Uda. Minang puta lagu Cek Uda di acara alumni SMP 13 seluruh angkatan atau IKBA. Assalamualaikum. Pucuak dicinto ulam nan tibo, angkatan bara kini ko? 91. Ndak picayo malin dek den mudo-mudo bana. Angkatan 91 ko besoknyo lah merdeka. Oh, jadi iko nan banyak makan vitamin, banyak makan talua ko. Bulek-bulek sado, eh. Oh. Ngemeng-ngemeng, ngemeng-ngemeng, Uniang angkatannyo samo? 81. Ha. Niang. Malin tanyo, kumada bana, eh? Tandonyo angkatan 91 ko semangaik sado, eh. Sia nan kini yang masih ado manelpon-nelpon tiok ari? Sia nan PS. Mie, ado manelpon? Oh, ndak ado, ndak ado. Baa parasaan kini ko angkatan 91 ko dek bakumpua? Bahagia sangaik, ndak bisa diungkapkan jo kata-kata, jo Damali. Ko sia ketua angkatan 91 sia? Oh, Iwan Datuak, Iwan Datuak. Ketua SMP Andi Wijaya. Andi Wijaya, Pak Dewan. Niang, kalau nyo malin nyo sadentak je, sancak jo Niang lai. Halo, 81. Ah, 91. Sabananyo Niang maimbau Niang. 91. Ketua angkatannyo? Andi Wijaya Kusuma, anggota DPRD Kota Padang. Manyo? Lai kamari? Oh, dinas luar. Nah, bara angkatan 81 yang aktif satiok, 91 ko yang aktif bakumpul-kumpul atau ado kegiatan apo gitu? Lai? Sekitaran 200-an orang. Ada 200 orang? Weh, luar biaso yo. 91, luar biaso. Ado tigo grup WA-nyo neh. WA besar, seleb rempong. Oh. Terus ada yang khusus Padang. Masya Allah, luar biasa. Nah, semoga 91 mempertahankan, ya, kekompakan di alumni. Mudah-mudahan kita ke depan, alumni 91 dan semua angkatan selalu happy, selalu kompak. Hidup IKBA 81. Nah. Dak, iko abih dek dimakan basamo dek urang nan tibo. Ah, bukan, bukan dek 91. Nah, dunsanak. Ya. Nah, dunsanak, kito danga yel-yel dari 91. 91. Siapa kita? 91. Oke, dunsanak, jan kama-kama, tetap di acara Kucindan Minang, Puta Lagu Cek Uda.